sampai siang ke sore hujan es. Dan semua nih daun, setiap daun tuh ada esnya, lihat. Setiap daun sampai dahan yang besar ini tumbang. Kami baru habis potong satu karena satu pohon karena kena atap rumah. Ini dia, coba lihat deh, setiap daun, setiap lihat dahannya aja nih, dahannya di dalam, semua nih, semua pohon tidak terkecuali. Mau lihat nggak ini pohon kami? Nggak ada daunnya, malah semua. Ais.